Kardom don marli, nelimen Angtong Ingti. Pini labangso alamarjan chengche aphrang nanglitum pen ajirding-o aphi pini kachetong thulong kachingkilong apot nanglitum kadokave aphan tame ning kangsam kardom puthot pajir thulo, kardom. Pini labangso alamarjan along ilitum athepi alam kachethan ponji labangke ilitum sangprot kipi avo emek nangkangthok. Non het jong la nini thom angbong dak Kekrenglangso mate Sukhanjan pu along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Tax Department pen ilitum officer chokamar atum aphan haladak trading license mate la beha bepar keklemji aphan a-license hadak kiri katarlip kelang katarlip damji aphan toilo. Bonsita ilitum ningduk meme alam abangke haladak laso Kekrenglangso Sukhanjan along akeche kebi atum ke ilitum ke achokamar officer atum aphan kechok ketheng avi palisen lapu-ansi klemlo. Lasi dak ilitum kelang dam nangji alam abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council officer achokamar atum aphan ketheng kechok pulo tangte labangke ilitum Karbi arat lapen Inglong arat aphansi nangkechok nangketheng ateng do. Halaso arni ilitum Karbi officer atumsi jasemet hadak damlo lapen laso a-license kelang katarlip dam ahut kechok ketheng lake theklong lorlo. Dak Karbi officer atumsi kevang pu ke theklong lorlo. Lapen Karbi Anglong arlosi alanglitum beha bepar ke choklem bomlo puta chinilo. Tevoiphit sitame ilitum aphan lapu-an nangkether nangkehapji lapen nangkechok nangkethengji halapu halaso aning angthin konat pensi kelong loklo. Labangke amutpi alam abangke ha Nagaland kedai la Karbi Anglong bisar alam la Inghan adong mate Bokajan a-constituency isi an abangke itum keche kebe atum adet apirthe lo pusi abangke chehok pamelo, kroi pamelo. La chehok pamelo pusi halabangso aning angthin kethe abangke dokoklo. Pupe pulo tangte ilitum dak Diphu rongsopi lapen kaprek kaprek adim along ilitum ong muchot adim along abangke lapuson nangkechok nangkethengji aning angthin avedetji kente kalima kalang laso alam abang. Lasi haladak Sukhanjan mate Kekrenglangso along abangke ilitum Karbi Anglong pu chipu bomlo, ilitum apirthe pusi chipu bomlo, longri longpat pusi chipu bomlo. Setame bang konat kona aso atum abangke haladak abangke Karbi Anglong pu abangke nanghok hedetlo, angthek abangke klangroklo. Lasi pini ke Sukhanjan alamsi chethanlo. Setame kedamtang arni abangke dak Phelangpi mate Kheroni along setame lapuson Karbi Anglong kangkir kepha ahut KSA atum amotor thenglamlamdet. Lason arni ta chetong nanglo. Lasi Kekrenglangso, Phelangpi, mantuni ke Vothatlangso, lasonsi, mantuni ke Volongkom Aji lapusonsi la cheteran bompo. Ilitum aphai abang jum bompo, lapuson ilitum kepho nang abangke lake ingdang bompo. Lasi dak amutpi alam ilitum kachini nangji abangke lake Tax Department le areng keso kali, Karbi Anglong Autonomous Council le areng keso kali, haladak halabangso arni kepho a-Karbi officer mate achokamar le lake areng keso kali. Ilitum dak khei isi a-Karbi atumsi areng kesolo lake. Ning dukpik labangso alam abang. Halaso abirta kelong pen neli mek ribu prup. Chechak un-e, ilitum methang alongri arlosi lapuson angdeng nangleroklo ma. Setame ilitum khei ke virvelang pu bomlang, longri longpat ke virve pu bomlang ilitum. Emethang alongri arlo ehem atikup along ereng sopo bonta itum virvelang pusi chipu bomlang ma ilitum. Ehem atikup along. Si don atum rap atum, khei kevir pu ke lahelo, amonit atum le avedetji lapu kali. Itum, ilitum ajakong si ave bompo. Ilitum aphan bang nanglangplot bompo, ilitum aphan bang nanglangrem bompo, ilitum anghoi bang bang cherai bompo, ilitum keklem nangji abeha bepar bang klem bompo. Lahelo kevir pulo. Lasi non apirthe ilitum thangbak bile kachehangjo kali. Non la tax aphuthak, midu kirung aphuthak chethanlo pulo tangte, kedamtang ningkan hini aphrang, dak Phelangpi. Phelangpi along nelitum kulat ahum tin along trading license mate beha bepar keklem a-license doma avema pu kelang katarlip dam ahut abangke ihumnat akulat along. Dak Phelangpi along ke keche kebe atumsi ke-onglo. Halabangso adim along ke ihumnat akulat along ta license do puke avelo. Ihumnat ta ave. Tangte lapu-an arni dak beha bepar keklem ke lake akejoi pensi keklemlo. Dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopi amidulo kipi ke. Akejoi pensi klem varetlo ke ante. Pulo pulo tangte ilitum ke ehem erit chelang pamemelang. Dak abang ke Karbi Anglong arlo abang ke aning hang bang alingsi vang varetlo, aning hang bang alingsi beha bepar klem varetlo, aning hang alingsi dak ke voreng avarsai klem varetlo, aning hang alingsi bus vek varetlo, aning hang bang alingsi auto vek varetlo. Ha hong pen kevang atum aphan ke dak ke asap ta ilitum ke kekhang keteng pu ke thangta avepinlo. General area pule pudet ta choklo. General area pu ta ingpu anglo lake. Jok ta damme, jok ta klem dammelo lake. Thang aron ta avelo. Lapusonsi pinchongdetlo. Lasi pini non Sukhanjan alongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum klem dambomlo apot neli ethevet kipuji abang ke lahelo. Non kulat ihum humni kangkir dam abang ke lake mesenlo. Lapen neli ahin pen sitame chedondunlo. Lapen hala keklem kedam atum aphan sitame aning kepathedunji aphan bor-idunbompo. Setame ethe alam abang ke dak Diphu rongsopi along Komol Jain, Komol Jain pu a-Marwari akulat kangkir ason abang ke cheplangple. Alangli dak Komol Jain akulat chiklo ejon jonni aphan ingkir cheklo, non ke ingpu ang ke ante. Hala sur ingkir chek pute non kopi aron pensi non kangpu anglo ante. Lasi Tuliram Ronghang akehai pen jongjong ke la kachi-un-e apotsi kulat ingkir chot abang chokche dei lake. Jongjong alam kali lake, det longri alam. Lasi Komol Jain alangli dak ke ningkan 1953 aphi kevang amonit pu ke klardak alamlo, alangli dak ke trading license mate beha bepar keklemji a-license kelongji aronsi avesi ave lake. Arvi pen le langnon, ar-e pen le langnon, nahok pen le langnon, lake kelong nangji aronsi avelo. Tangte pini arni koposonsi laso Komol Jain dak business keklembomlo. Lasi Sukhanjan along sitame hala komatma ilitum officer aphan areng kepaso atum aphansi akulat ingkir chot nangji pu abang ke neli labang ke chekroidunde. Lake det longri alam. Apotsi Sukhanjan Kekhenglangso alom alam komatmat abangphu, komatmat akhichi atumsi dak ningkan 1953 aphi kevang atum ma halabangso akulat an ke lake ingkirlap nangpo. Aron dokok ke lake. Karbi Anglong Autonomous Council kachari aronsi dokok ke lake. Lasi aron ateng klemnon, aron ri pen klemnon pule kipu kali ke ante. Aron ateng pen license abang ke ingthanlapnon, lapen non ephrang kevangji an abang ke lake license ke piker tanglo. Athema pini pen akevang atum an ke lake hala ningkan 1953 aphi kevang atum saiselo ke ante. Konat aron pen license kipipo ke ante. Nangthan-ik tha. Lasi choningrilo, Sukhanjan alom lam an abang ke komatmat ma la ningkan 1953 aphi kevang atum an aphan ke license ke lake thanlap nangpo lapen pipedet khangjang nangpo. Lapen laso along ongdung atum lam nangchedandun tahai. Lahai akichi kebi atum aphan itum license ingthanlap akulat ingkirpilap te dak malo beha bepar keklempo pu nang arju tahai. Lake halaso akarju pen chinglit koilo. Voter list along keche kebi amen ingthan thaide komatlo Karbi Anglong dolangpo atenglo lake. Ilitumsi dopo. Ilitum apirthe, ilitum alongri lo ke ante. Ilitumsi dopo, vote ta ilitumsi jokpo, election ta ilitumsi thurpo, Karbi Anglong Autonomous Council ta ilitumsi charipo, beha bepar ta ilitumsi klempo, voreng avarsai kedo-an ta ilitumsi klempo. Labangso alongri longpat ke ilitum apharman lo pu ke ante. Ilitum aphan nangkajinso, ilitum aphan nangkeraikomsi nangkipilo ke ante. Ha komat nephan kamathaji apor ke avelo, ilitum kevirpo ke ante. Ilitum kevirji ahut ta komat nephan kamatha apor dolang ma ilitum. Lasi non pini pen abang dak Kekhenglangso Sukhanjan along klembomlo, penap penapdik abang ke Phelangpi Kheroni along klem nangpo, lasonsi kevangji arni abang ke Volongkom Aji along klem nangpo, lapen Vothatlangso along klem nangpo, lasonsi Karbi Anglong atok ano abang ke laso non kulat kangkirbom laso asai angdeng abang ke lake Karbi Anglong atok ano anta pachetang phlup nangpo. Neli ahin pen choningriji abang ke lahelo. Non neli kejutsi alamthe si than pon-ikpo, pini abang jasemet ilitum trading license mate beha bepar aputhaksi chethan pon apot neli puthot non kejutsi alamthe dothulang. La abang ke lahelo don atum rap atum, dak Diphu rongsopi along ason Roy Bakery aphan a trading license ingthanpet amat komatne abangphu, komatne arongpi, komatne ateron, komatne ingleng, komatne ingti abang vangthu amat trading license abang alangli methang ilitum Karbi aso amen pen pithudet amat hala Roy aphan ma komatne akeche aphan abang beha bepar paklem sudet pu abang ke lake ale avelo lake. Emahang chingmurphui chotlo lake. Thang ale avelo. Lasi license kangthanlo pulotangte lake ingthan peme nangpo. Keche kebe atum aphan abang dak ke beha bepar abang ke paklem longledet kangkang nangpo. Lahelo. Hala ningkan 1953 aphrang pen nangklembom atum aphan abang neli ahin pen non amat ke thang nangkipuji ke avelang, mo non phila ilitum kachingvaiji apor ke dolang. Sitame non pini penap la kevangji arni an abang ke ilitum amen pen NOC mate license selam amat hala keche kebe atum aphan itum amen si pidet amat beha bepar paklempo abang ke lake ingtonkok hangjang nangpo. Lapen la license kangthan pu abang ke lake Karbi Anglong atok ano chetang phluphlet tik abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan chorolo pu kipuji abang ke lake angdeng lelelang. Non itum aning pathedun melang ahok. Klemlo, melo, klemthu nanglang pu abang ilitum ningjedun me. Sitame ilitum kachoroji arni abang ke nanglelelang. Kachoro nangji arni abang ke lake Karbi Anglong atok ano anta ilitum labangso trading license kangthan abang ke chetang phluplo pu arni nanglelo pulotangte ilitum choro nang, neli ahin pen tame kachoro along abang ke kejaponji aphan ke chesik dinglo. Lapen non kejutsi pusi puthupo. Halabangso arni Sukhanjan Kekheng Langso along trading license kehang atarlip dam arni ilitum a-Karbi officer lo, areng keso atum aphan, lapen hala kerapdun abangphu tame areng solo, lasi alanglitum aphan neli ahin pen ning aklong pen suri suri kachoro kardom pajirlo, alanglitum amethang asai angdeng alanglitum chepatengkai dut pen keklem dam hai apot alanglitum aphan chorolo, lapen kevangji arni an sitame alangtum lapuson thot amethang arpu kacheklem thuji aphan sitame neli ahin pen choningrilo, lapen alanglitum keklem along abang ke ilitum kadokave arat det sitame dolo pusi alanglitum aphan ning pathedunlo. Pini labangso alam arjan along abang ke ilitum kachethan ponji ke lapu-an vetlo, kevangji arni lang itum chethan pon thulonang. Kardom.